Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн культурон ӕмархайд фидардӕр кӕнын. Уый нысанӕн нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг делегаци Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Уазджыты йӕхимӕ райста президент Гаглойты Алан ӕмӕ банысан кодта, ӕмгуысткӕнынадӕн кӕй уыдзӕн ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы культурон хъӕппӕристы президентон фонды сӕрдар Роман Кармановимӕ. Фембӕлды хайад райстой президенты уынаффӕгӕнӕг Плиты Алан, президент администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан, афтӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныг загъта уазджытӕн ӕмӕ банысан кодта, се рцыд кӕй уыдзӕн ахсджиаг къахдзӕф Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн культурон ӕмархайд дарддӕр дӕр фидар кӕныны хъуыддаджы. Рад вас видеть в Южной Осетии. Знаю, что приехали с доброй миссией. Ваш приезд в Южную Осетию для нас имеет большое значение. У нас очень много талантливой молодежи, много творческих коллективов, которые периодически выступают с различными коллективами с Российской Федерации на различных площадках практически во всех регионах Российской Федерации. Знаю, что на вашу образовательную программу уже подано более 100 заявок. Мы с нашей стороны настроены на развитие и укрепление связей с Российской Федерацией по всем направлениям. Поэтому в сфере культуры мы за последние 2 года сделали очень много в плане взаимодействия, в плане посещения новых регионов, в плане приглашения и проведения общих мероприятий с нашими российскими коллегами. Поэтому ваш приезд будет стимулом для еще более сильного укрепления и выхода на новый уровень по линии взаимодействия в сфере культуры. Йӕхи рады Роман Карманов банысан кодта, фонд кӕй фӕнд кӕны Хуссар Ирыстоны активонӕй кусын ӕмӕ программӕтӕм бынӕттон цӕрджыты ӕрбангом кӕнын. С большим удовольствием мы сюда приехали, большим составом, у нас большая делегация, у нас образовательный блок приехал большой, с завтрашнего дня стартует большая образовательная программа. Она начинается с встречи с людьми, с большой, порядка 200 человек сейчас заявилось в театре, у нас завтра будет встреча. Мы вчера успели пообщаться с ребятами в креативном пространстве «Дом», поняли, что мы действительно здесь нужны, нам очень рады, нам это очень приятно. Мы вчера уже начали с ними разговаривать о проектах, которые можно будет здесь реализовать в Цхинвале. Гаглойты Алан уазджытӕн радзырдта, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ дӕр Хуссар Ирыстон ис ӕвзонг адӕм цӕттӕ проекттимӕ. Есть у нас уже ребята, которые подготовились, которые уже с готовым проектом. Поэтому то, что приехала такая солидная команда и будете проводить вот эту программу, это для нас очень важно. Мы уже в рамках программы президентского фонда грантов реализуем проекты по восстановлению памятников воинам Великой Отечественной войны. Многие памятники уже отреставрированы, многие еще ремонтируют. Поэтому мы всячески будем стараться и в дальнейшем, как вы сами отметили, создавать возможности выходить на все новые площадки. Мы и с политической стороны реализуем все мероприятия, которые будут способствовать в плане интеграции с Российской Федерацией. Президент бузныг загъта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕрдыгӕй алыварсон ӕххуысы тыххӕй. Я не могу не сказать слова огромной признательности, огромной благодарности уважаемому Владимиру Владимировичу Путину и всем нашим коллегам, которые по различным сферам и по линиям работы оказывают содействие своим коллегам на территории Южной Осетии. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, ныры онг Хуссар Ирыстоны ахӕм проекттӕ реализаци кӕй нӕ цыдысты ӕмӕ уый у стыр цины хабар. Проекты, то, что я обозначил, и то, что вы сегодня вы предлагаете, это пилотный проект. Никогда в Южной Осетии таких проектов не было. Поэтому, с одной стороны, все радуются, что появляются такие возможности. С другой стороны, очень правильно, что вы приехали пока и проводите вот эту образовательную программу, чтобы люди поняли, как это все работает, и чуть-чуть их поддержать. Вот очень правильный подход. А с нашей стороны Алан Таймуразович и днем, и ночью, 24 на 7 всегда и с ними на связи, с ребятами. Карманов ма радзырдта, фонд финансон ӕххуыс кӕй кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы сфӕлдыстадон къордтӕн. У нас задача самая главная – это рассказать о тех возможностях, которые дает президент. Владимир Владимирович Путин в 2021 году своим указом создал Президентский фонд культурных инициатив. Это финансовая, в первую очередь, поддержка творческих команд. За это время мы уже поддержали 10 217 проектов по всей стране. Очень надеемся, что в Южной Осетии появятся проекты и партнерские, и свои собственные здесь, на территории, которые дадут, как мне кажется, очень хороший аргумент для того, чтобы люди сюда приехали и увидели, какая здесь красота. Я сегодня утром прошел по улицам Цхинвала, посмотрел на горы. Очень уютное место. Здесь просто замечательно. А подняться? Подняться на горы – это, ну, мечта, конечно. Это мечта. Но мы договорились, что первый визит, он образовательный. Следующие визиты мы надеемся приезжать уже на мероприятия. Роман Карманов ма загъта, ныр уыдон кӕй фӕнд кӕнынц, канд хицӕн адӕймӕгтимӕ нӕ, фӕлӕ къордтимӕ кусын дӕр. Вторая задача, которая перед нами здесь стоит, это выявление команд, которых можно было бы обучать, соответственно, чтобы они наращивали свои силы в том, что касается проектной деятельности, потому что проектная деятельность – это, конечно, выход на еще большее количество проектов и у других институтов поддержки российских. Поэтому вот я надеюсь, что эти команды здесь возникнут. Будем с ними плотно работать. Я уверен, что это дает серьезный импульс для развития культуры Южной Осетии. Именно вот такой гуманитарной направленности. Будем ожидать результатов. Да. Надеемся на поддержку с вашей стороны, всячески будем содействовать, безусловно. Уазджытӕн ма Гаглойты Алан радзырдта, 20 сентябрь нӕ республикӕ куыд банысан кодта ӕмӕ цы стыр уазджытӕ ӕрцыд, уыдон тыххӕй дӕр. 20 числа праздновали 35-летие республики. К нам приезжали Сергей Владимирович Кириенко и такой солидный десант, который поддержали даже вот в плане проведения. И в ходе встречи он обозначил, что и со стороны администрации будет очень большая поддержка по всем. Мы эту поддержку очень чувствуем. Фембӕлды кӕронбӕттӕны Хуссар Ирыстоны президент уазджытӕн балӕвар кодта республикӕ расидыныл 35 азы юбилеймӕ уагъд зӕрдылдарӕн ӕвзист монетӕтӕ. Чертхъоты Регина, Туаты Давид, Медойты Ринат, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд Абон. Культурӕйы къабазы ӕмгуысткӕнынады фарстытыл ма ныхас цыд культурӕйы министр ӕмӕ уӕрӕсейаг уазджытӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Банысан ӕрцыд ног проекттӕ саразыны ахсджиагдзинад дӕр. Уый фӕстӕ уазджытӕ фембӕлдысты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» коллективимӕ ӕмӕ ӕввахсдӕр базонгӕ сты сӕ аивадимӕ. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада фембӕлд Уӕрӕсейы культурон хъӕппӕристы президенты фонды сӕрдар Роман Кармановимӕ. Фембӕлды ма хайад райстой президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан, паддзахадон драмон театры директор Мамиты Григорий ӕмӕ паддзахадон ансамбль «Симд-ы» директор Санахъоты Вадим. Фембӕлды рӕстӕджы ӕрныхас кодтой культурон къабазы ӕмгуысткӕнынады фарстытыл. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада уазджытӕн бузныг загъта, президенты фондӕй гранттӕ райсыны фадӕттӕ сын арӕзт кӕй цӕуынц, уый тыххӕй. Я думаю, что заявок будет очень много, причем разных направлений. Я знаю, что уже работа идет с арт-пространством «Портал», этнодеревня Борджнис подала заявку, насколько мне известно. Да, поэтому вот сегодня мне дали информацию, что более 100 человек зарегистрировались вот предварительно пока. Но я думаю, что это не предел. Я думаю, что количество будет еще больше. Наверное, будем смотреть. Я думаю, что среди вот этого, скажем так, обилия заявок будут определенно хорошие, качественные, которые заинтересуют и нас, и вас, и, наверное, надо будет им дать зеленый свет для реализации. Поэтому рассчитываем на вашу помощь определенно. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны культурӕйы архайджытӕ, театр, ансамблтӕ ӕмӕ хицӕн артисттӕ иууылдӕр ӕнгом ӕмгуысткӕнынад кӕнынц уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Нӕ аивадон коллективтӕ арӕх вӕййынц гастролты Уӕрӕсейы ӕмӕ ацы хъуыддаг хъуамӕ кӕнӕм фидардӕр ӕмӕ ӕнгомдӕр. Ӕхсызгон нын уыдзӕн, кӕд Хуссар Ирыстоны культурон ӕмӕ аивады къабазы президенты фонды ӕххуысӕй ног проекттӕ арӕзт ӕрцӕуа, уӕд, банысан кодта Зӕгъойты Рада. Уӕрӕсейы президенты культурӕйы хъӕппӕристы фонды генералон директор Роман Карманов бафиппайдта, ацы фембӕлд тынг Тынг ахсджиаг кӕй у, уый. Зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, зӕгъгӕ, кӕд ацы фонд рагӕй нӕ кусы, 40 азӕй чысыл фылдӕр, уӕддӕр стыр пайда ӕрхаста, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа бирӕ алыгъуызон проекттӕ. Чуть более чем 4 года назад президент Владимир Владимирович Путин создал своим указом Президентский фонд культурных инициатив. На текущий момент мы уже поддержали больше 10 тысяч проектов на сумму более 40 миллиардов рублей. Это действительно очень хорошие возможности для творческих людей. Причем мы поддерживаем и академическую культуру и искусство, и креативную индустрию, которая развивается сейчас, вы знаете, на подъеме. А в этом смысле, конечно, нам очень интересно и посмотреть, какими идеями обладают творческие люди в Осетии. Уый фӕстӕ делегацийы уӕнгтӕ фембӕлдысты паддзахадон ансамбль «Симд-ы коллективимӕ. Уыцы рӕстӕг «Симд» уыд репетици. Артисттӕ сӕ арӕхстдзинадӕй дисы бафтыдтой уӕрӕсейаг уазджыты. Сӕххӕст кодтой дыууӕ кафт – «Симд» ӕмӕ «Абхазаг». Так как вы уже вступили к нам в гости, в наше здание, вы уже являетесь частичкой Симда, поэтому от коллектива хотел бы вам вот подарить. Надеюсь, вы будете носить с гордостью. Честно говоря, было бы здорово, если бы вместе с майкой и передавалось хотя бы чуточка того искусства, которое вы сегодня показали. Я с детства мечтал хотя бы, ну, вот, на мгновение оказаться на сцене и сделать то, что вы сегодня делали. Это, конечно, абсолютно колоссальное искусство. Ошеломляющее впечатление производит, особенно когда находишься внутри, а не в зале, смотришь на сцене. Я понимаю, что в зале люди преисполнены абсолютно восхищения, но когда вы находитесь здесь, внутри, вместе с вами, это, конечно, абсолютно, абсолютно восхитительное чувство. Зӕгъойты Рада банысан кодта, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ дӕр бирӕ адӕмы фӕндыд, цӕмӕй бахауой ӕмӕ райсой гранттӕ. Фӕлӕ хъӕуы ӕппӕт фарстытыл ӕрдзурын ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй сӕ райсой ӕцӕгдӕр ӕнтыстджынӕй йӕ куыст чи бакӕндзӕн. Джиоты Оксана, Туаты Давид, Медойты Ренат, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Цы хъӕуы саразын, цӕмӕй нӕ паддзахад ӕндӕр бӕстӕты ӕмрӕнхъ размӕ цӕуа? Ацы ӕмӕ ӕндӕр актуалон темӕты фӕдыл зынгӕ политикон архайӕг Санахъоты Феликс ӕрдзырдта коммунистон партийы уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уый ма банысан кодта, Хуссар Ирыстон ӕппӕт ацы азты цы вазыгджын фӕндӕгтыл рацыд, уый ӕмӕ нӕ адӕмы хъӕбатырдзинад. Фембӕлды уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайӕг Санахъоты Феликс фембӕлд коммунистон партийы уӕнгтимӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттимӕ. Фембӕлдмӕ ӕрбацыд дзӕвгар адӕм, уыдон фӕндыд аныхас кӕнын ӕмӕ фарстытӕ раттын зынгӕ гоймагмӕ. Сегодняшняя встреча носит для нас особый характер, поскольку, несмотря на то, что все мы знаем, кто такой Феликс Сергеевич, какой вклад и сколько он для области тогда, в которой он работал, сделал, тем не менее я скажу, что Феликс Сергеевич один из ярких, выдающихся руководителей областного комитета партии нашего, яркий общественный деятель, который внес неоценимый вклад в развитие нашей Санахъоты Феликс радзырдта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады фӕндагыл цы зындзинӕдты сӕрты рахызт ӕмӕ цы хъӕуы саразын, цӕмӕй дарддӕр дӕр ӕндӕр бӕстӕтӕй фӕстӕ мацӕмӕй лӕууа. Я очень рад встрече с вами. Вообще я очень рад тому, что и Слава, и Доменти, и все вы, вам предоставилась такая возможность, и вы проявили и принципиальность, и силу духа, что сохранили нашу областную партийную организацию. И за это вам большое спасибо. Во главе с руководством и со всеми членами и пленума, и бюро партии. Вы молодцы. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы штабы сӕргълӕууӕг Зассеты Жанна банысан кодта, Санахъоты Феликс кӕй у стыр ном кӕмӕн ис, ахӕм гоймаг. Бакодта йын зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Перед нами сидит, сказать огромное спасибо за то, что 17 лет правил нашим краем, нашей областью. Можно было не строить завод трикотажного белья, можно было не открывать филиал Тбилисского авиационного завода, можно было не строить ничего и квадратные метры не вводить. Если бы он только сделал то, что он сделал в 1981 году, то есть начали строить Рурский туннель, вот даже за это вам низкий поклон, Феликс Сергеевич, даже за это. Амалиуӕггӕнӕг Уалыты Альберт дӕр загъта бузныджы ныхӕстӕ Санахъоты Феликсӕн. Большое спасибо всем организаторам. Феликс Сергеевич был выдающимся общественно-политическим деятелем, хорошим организатором, как сейчас говорят, эффективным менеджером. Санахъоты Феликс ацы бонты ахӕм фембӕлдтӕ ауагъта ӕндӕр фадгуыты кусджытимӕ дӕр. Четхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Цырт зынгӕ ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон архайӕгӕн. Джиоты мыггаг ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ абон хайад райстой Джиоты Пурайы цырт байгом кӕныны церемонийы. Раныхасгӕнджытӕ ӕрдзырдтой кадджын гоймаджы архайдыл, стӕй йӕ хайбавӕрдыл ирон культурӕйы райрӕзтмӕ. Бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуыд ацы арфӕйаг хъуыддаджы организатортӕн дӕр. Церемони уыд нӕ исӕн къорд. Джиоты мыггаджы фонды хъӕппӕрисӕй Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны цур парчы сӕвӕрдтой Джиоты Пурайы цырт. Уый у ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕрон ӕмӕ ӕссӕдзӕм ӕнусы райдайӕны зынгӕ ирон ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон архайӕг. Бюсты бынат ӕвзӕрст ӕнӕхъуаджы не рцыд. Ам ма ӕвӕрд ис рӕстдинон миссионер Ӕгъуызаты Иуанейы цыртдзӕвӕн дӕр. Раздӕр Джиоты фонды хъӕппӕрисӕй ма ӕххуысӕй ист ӕрцыд фильм «Цензор ӕмӕ патриот Джиоев Пура». Цырт бакӕныны цытджын церемонимӕ ӕрцыд бирӕ адӕм, куыд мыггаджы, афтӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дӕр. Мыггаджы номӕй мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ сысырды розыстӕм ӕви Джиоты фонды мыггаг ныхас ӕрцыдис, цӕмӕй Джиоты Пурайӕн, Христофорӕн йӕ ном саккаг кӕнӕм. Республикӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг президент, историон зонӕдты дохтыр Цыбырты Людвиг йӕ раныхасы банысан кодта Джиоты Пурайы бинонты стыр ахадындзинад уӕды рӕстӕджы. Революциагъоммӕ хъуыддаг Хуссар Ирыстоны фӕччыди бирӕ зындгонд адӕмтӕ. Фӕлӕ дзы иунӕг сисгӕ комкоммӕ ӕцӕгӕн Джиоты Зурабы хӕдзарвӕндагӕй диссагдӕр ничи уыди. Йӕ кӕсӕй сагӕйдӕр уыцы Зураб йӕ уымы бӕсты дзӕбӕхӕй цӕрӕд, бацархайдта, цӕмӕй кӕстӕртӕ иуылдӕр хорз ахуырдзинад райстаиккой. Йӕ дыууӕ лӕппуйы дӕр, йӕ бирӕ чызджытӕн дӕр алкӕмӕн дӕр радта стыр стыр ахуырад, стыр ахуырад. Цӕмӕй сӕстӕн уыдӕттӕ уый тыххӕй ӕрмӕст йӕ хотӕ чи уыдысты, уыдон уыдысты нӕ интеллигенцийӕн сӕ хуыздӕрты цардӕмбӕлттӕ. Сӕ иу уыди Цаголов Николай Александрович хуыдтой, уымӕ экономист, Уӕрӕсе Советон хицауады нӕ уыди хӕримат. Иннӕ та уыди Тыбылты Александры бинойнаг. Иннӕ та уыди Абайты, Абайты Ладийы бинойнаг. Афтӕ та уыдысты иуылдӕр. Кӕстӕр хо чи уыди, та уыди Ольга Зурабовна. Афтӕ рауади гыццылӕй фӕстӕмӕ. Иу арӕхсыдтӕн дӕндӕгты дохтыр уыди, уыди фыццаг дӕндӕгты дохтыр ам Хуссар Ирыстоны. Фӕлӕ дзы уӕддӕр Пурайы ном ӕмӕ кадимӕ абарӕн никӕмӕн ис, банысан кодта Цыбырты Людвиг. Ӕппӕты фылдӕр йӕ кӕстӕртӕй ӕппӕты стырдӕр кад ӕрхаудта Пурамӕ, Христоформӕ. Христофор уыди диссаг раздӕр интеллигенци афтӕ сӕрӕвӕрӕн чиджы фылдӕр бавӕрдта кӕнӕ ӕндӕр вӕччи йӕ разӕй кӕй бавӕрон Хуссар Ирыстоны интеллигенцийы разӕй, ӕз ахӕмӕн нӕ зонын. Иуги алырдыги фылдӕр ахӕм ахуыргонд адӕм. Иугай сауджын уыди, фӕлӕ сауджынмӕ афтӕ састӕй ма кӕсӕм иуылдӕр. Ирыстоны кӕд фӕзынди фыццаг фыссынад дӕр, кӕд фӕзынди ахуырад дӕр, кӕд хъуыддаг фӕзынди, иуылдӕр сӕ сауджынтӕ чи уыдысты, уыдон райдыдтой иуылдӕр. Йӕхи рады Аланты Ныхасы Хуссар Ирыстоны хайады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид банысан кодта ацы цауы ахсджиагдзинад. Ӕз абон ӕвӕццӕгӕн цалдӕр ныхас зӕгъдзынӕн стыр Ныхасы номӕй, нӕ Хуссар Ирыстоны хайады номӕй ӕмӕ бузныг зӕгъдзынӕн мыггагӕн, Джиоты мыггагӕн, ахӕм хъуыды сӕм кӕй фӕзынди, зӕгъгӕ, сынусон кӕнӕм ноджыдӕр ӕмӕ ноджыдӕр. Джиоты Христофор Пурайы ног. Джиоты Пура уыд стыр ахуыргонд адӕймаг ӕмӕ зынгӕ хайбавӕрд бахаста ирон культурӕйы рӕзтмӕ. Пура райгуырд 1873 азы Хуссар Ирыстоны Дзауы районы Мургуйы хъӕуы Пъратъайерей Джиоты Зурабы бирӕсывӕллонджын бинонты хсӕн. 1884 азы каст фӕцис Дзауы райдиан скъола. 1894 азы та иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст фӕцис Тбилисы духовон семинар. Пурайӕн йӕ хъысмӕт уыди бӕрӕгиты хӕмӕхи фыддӕр уыди сауджын. Мӕ куыд хорз хъӕбул, афтӕ фыд мӕ кастис, мӕ фыды фырты фӕндын бойда бафӕзмын йӕ фыды хабӕрттӕ. Мӕ бон тыстысты. Ныма фӕсист Тбилисы семинаристы, Киевы фӕсист академи, уый фӕстӕ Ереван арвыстой. Нӕлгоймӕгты скъола ахуыргӕнӕгӕ вӕчкӕмӕ хӕгдзуд раздӕр лӕппутӕ мӕ чызджытӕ хицӕн ахуыр кодтой. Уый фӕстӕ рацыдис Калакмӕ, уым байта кусын фыццаг ирон гимназиум дӕр ахуыргӕнӕгӕ, фӕлӕ ма уыимӕ аргъуыдта Сионы собор кӕй хоньсы партӕ хистӕгдӕр кӕсы, аргъуантӕ уым архайдта. Хъуылымбегты Роберт ма радзырдта, растдӕр Пурайы фӕрцы рухс кӕй федта Къостайы ирон фӕндыр дӕр. Къоста йӕхи позици уындимӕ йӕ ӕмзӕвгӕ дӕр афтӕ архайдта ӕмӕ бирӕ стӕгтӕ Дойдгӕнзӕхы мӕ мо рауагътой, уый чиныг, фӕлӕ Хорайон бакодта мӕ чиныг уагъд ӕрцыдис. Ма бон дӕр Хорайы фӕрсы мах зонӕм ирон фӕндыр. Стӕг раззагӕджы дыууӕ ӕмзӕвгӕ нӕ бацыдысты солдатмӕ Додой. Уыдонӕн ӕвдигӕнӕн бавӕрмӕ чиныг нӕ рауагътаиккой мӕ. Уыдон бахастой 1900 дун фӕнджӕм азы Берлины куы рауагътой радон хатт ирон фӕндыр, уӕд сӕ бахастой. Джиоты Пора у зынгӕ архайӕг ирон культурӕйы историйӕ, уый бӕлвырдгонд цӕуы бирӕнымӕц ахуыртӕй. Тынг ӕхсызгон мын у, абон ахӕм хъуыддаг кӕй уарзӕм. Мӕнӕ Порайы тыххӕй диссаджы ныхӕстӕ загътой, цы хуызӕн адӕймаг уыди, цы хуызӕн уарзт кодта йӕ Ирыстоны. Мӕ Робертӕн бузныг бахахх кодта уыимӕ, мӕнӕ махӕн ирон фӕндыр нӕ культурон хӕзна у, мӕ гӕнӕн и уый сӕрды рухс нӕ федтаид, мыхуыры нӕ ацыдаид, Пора куы нӕ сарӕхстаид, мӕ афтӕ арӕхсгай-арӕхсгай цензурӕйы сӕрты куы нӕ ахизын кодтаид, рохуаты баззадаид уыцы хӕзна, мӕ дарддӕр нӕ культурӕ цы кодтаид, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм. Мӕ бузныг дӕн ӕмӕ ирон адӕмы йӕ историон ӕмгъуыды разынын байдайы, уӕззау ӕмгъуыды ахӕм адӕймаг нӕ кӕсы, райсы йӕхимӕ цыдӕр бӕрн, мӕ цыдӕр зынджинады сӕрты ахизын кӕны ирон адӕмы. Фӕнды тохы рӕстӕджы, фӕнды культурон тохы рӕстӕджы. Мӕнӕ ӕз сӕрыстыр у мӕ ӕмӕ нӕ мыггагӕй дӕр ис ахӕм адӕм. Юстицийы министр Джиоты Алан ма бузныг загъта ацы арфӕйаг хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыцы адӕмӕн. Бузныг мӕнӕн нӕ мыггагӕн, мыггаджы фӕсивӕды хъӕппӕрисӕн. Мӕн ахӕм хъуыддаг кӕй рымысыдысты мӕ йӕ мӕнӕ сӕрды мидӕг кӕй федтам ерынтӕккӕ. Мӕнӕ Роман у нӕ фонды хистӕр, мӕ ис нын афтӕ активон лӕппутӕ мӕ афтӕ бузныг мӕ фӕнды ноджы зӕгъын нӕ хицауад уый тыххӕй мӕ мын ахӕм рӕсугъд бынат рахай кодтой, нӕ? Мӕнӕ бӕрзонд рӕнхъы дины кусӕг уыди, мӕ йӕ уарзон аргъуанмӕ кӕсы, мӕ йӕ фарсмӕ та мӕнӕ Гӕбӕраты Иваны амӕй хуыздӕр бынатӕн скӕнӕн нӕй. Ой, хорз бынат у, мӕ ирон адӕм хъуыды кӕнджысты, аргъ кӕнджысты, мыггагӕй дӕр, иннӕ адӕмӕй дӕр мӕ стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Мӕ арфӕгонд ис. Пурӕн зынгӕ бынат уыд мыхуыры размӕцыды хъуыддаджы дӕр. Цхинвалы педагогон техникум саразынӕн дӕр ахсджиаг ахъаз фӕцис Джиоты Пурӕ ӕмӕ лӕггад кодта йӕ фыццаг директорӕй. Ахуыр кодта уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ дӕр. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыздӕхгӕйӕ Пурӕ сарӕзта бӕстӕзонӕн музей ӕмӕ сси йӕ фыццаг ӕмбырдгӕнӕг. Йӕ ӕххуысӕй дзы сарӕзтой фыццаг археологон скъахӕнтӕ. Зындгонд рухстауӕг йӕ царды ахицӕн 1935 азы. Четхъоты Регина, Туаты Давид, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. 500 спортсменӕй фылдӕр архайдтой уӕлахиздзаутӕ суӕвыныл. Нӕ республикӕ расидыны боны цытӕн радон хатт уагъд ӕрцыд турнир теннисӕй. Ӕвзонг теннисисттӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад, фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ дӕр ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ кубоктӕй. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Республикӕйы сырӕзтыл 35 азы юбилеймӕ уагъд ӕрцыд ӕрвылазон турнир стъолыл теннисӕй. Хайад дзы райстой фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕр республикӕйы алы районтӕй дӕр. Турниры организатор у фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет. Есть одаренные дети, вот, которые, ну, есть талант, показывать себя хорошо с каждым годом. И мы это все наблюдаем. Участвуют дети до 11 класса школьного возраста и с других районов также. С каждым годом участвует все больше участников, и с каждым годом дети играют все лучше и лучше. Боны дӕргъы сӕ тыхтыл ӕнӕауӕрдгӕ архайдтой цалдӕр кары чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ ӕмӕ равдыстой тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Габуты Илона ныр 5 азы цӕуы спорты ацы хуызмӕ. Уый тынг уарзы теннисӕй хъазын. Абон Илона сси фыццаг ӕмӕ йын ис хорз зӕрдӕйы равг. Абон уыди турнир, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, тынг джах уыди. Богдан Дашиев ныр ӕртыккаг хатт сси республикӕйы чемпион стъолыл теннисӕй. Уый фидарӕй уырны, йӕхиуыл чи кусы, уыдон дӕр ӕнӕмӕнгӕй кӕй суыдзысты уӕлахиздзаутӕ. Мне вполне нравится. Сегодня я стал уже трехкратным чемпионом Республики Южная Осетия. Все играли хорошо, все старались. Кто-то проиграл, но ничего страшного. Турниры призертӕ ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ кубоктӕй. Джиоты Оксана, Чертхъоты Регина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 25 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 20, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 20, ӕхсӕвы 13 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 21, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.